aquí la tenemos, mira, qué chulada. Los materiales vienen muy bien hechos. Tiene aquí sus estampitas, tiene su perilla. Y este funciona con 3 baterías AA. ¿Cuánto cuesta? Ok, 380 pesos. 380 pesos cuesta esta lavadora. Imagínate a tu hijo, imagínate a tu hija jugando aquí, metiendo su ropita de sus muñecas. ¡Qué maravilla! De veras que regálales no solamente un juguete, regálales la experiencia de jugar, de aprender, de divertirse.